Nyob zoo, hnub no kuv yog Paj Xeem Thoj, kuv nyob Vias Cas na. Hnub no kuv yuav tuaj nrog nej ua si saum huab saum cua los yog yuav tuaj saib nej sawv daws nyob rau tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws na. Kuv yuav piav ib qho dab neeg me me los yog ntawm peb cov niam tsev poj nrauj poj ntsuam ib qho me me yom. Kuv tsuas tsis hais cob coos rau leej twg, kuv tsuas hais rau kuv ib leeg xwb yom. Qhov no kuv hais rau nej hais tias peb cov me viv ncaus, qhov no kuv tsis tau hais feem xyuam rau ntawm lawv cov muaj txiv muaj txij muaj nkawm na, kuv tsuas hais xab phob rau peb cov me niam tsev uas peb tau ua poj dab poj ntsuag los yog peb tau ua poj nrauj tej ntawd lawm xwb yom. Yog li ntawd no kuv yuav xav hais rau peb cov poj nrauj poj ntsuam los yog ntawm peb feem xyuam na. Kuv xav hais tias no nej hnov los nej ho, yog nej ho nyiam mloog thiab los nej kuj mloog, nej tsis nyiam mloog no los nej ho muab swb mus xwb, es nej txhob sau ntawv phem thiab txhob hais lus phem rau kuv yom. Yog nej nyiam mloog los nej kuj mloog mus, nej tsis nyiam mloog los, yog nej nyiam mloog no ces nej kaum like kaum share rau kuv thiab nej ho nyem taub teg tuaj pub rau kuv thiab. Kuv hais xab phob li ntawm peb cov poj ntsuam los yog poj nrauj na, nyob li xab phob ntawm kuv no ces thaum ub kuv tus txiv nyuam qhuav tuag ces kho kho kuv siab kawg, vim tias kuv yuav tau kuv thawj tug txiv ntawd no ces kuv tsis tau muaj hnub nyoog thiab, kuv nyuam qhuav yog hnub nyoog thaj tsam li 13 hais 14 xwb. Ces kuv tus txiv wb kuj los ua tau lub neej muaj li 36 37 xyoo ces kuv tus txiv ho tau tag sim neej muab kuv tso tseg. Sim neej no tej me poj nrauj poj ntsuam mas thiaj txawj kho siab tshaj plaws, kho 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 siab me nplooj siab nplooj ntsws ntxeev tag, me toj roob hauv pes ua zog koog tag. Koj pom me nplooj xyoob nplooj ntoo ces ntxeev tag huv li luag tej laus piv txoj lus na. Ces thaum no kho kho kuv siab kawg kuv thiaj mus xav hais tias kho siab tag npaum no, txiav txim siab yus nco yus tus txiv thiab yus hlub yus tus txiv tag npaum, yus tsis txhob mus tham hluas nraug. Tab sis kho siab dhau lawm ces nyob tau ib xyoos thiab ib nrab xyoo, ces thiaj txiav txim siab hais tias kho siab ces tham Hmoob kom tsis txhob kho kho siab. Ces thaum no thiaj li ho mus tham Hmoob yom, mus tham Hmoob ces yeej mus tham yuam kev rau lawv ob tug txiv na. Xab phob ntawm kuv xwb kuv tsis hais leej twg os. Tham lawv ob tug txiv ces thaum no lawv tus poj niam paub ces lawv tus poj niam mob mob siab ces lawv tus poj niam thiaj li no muab tus txiv lub xov tooj hu tuaj cas tuaj ntsib yus ces lawv thiaj muab yus cem. Thaum lawv muab yus cem tag ces tub tub qaug yus tas zog na, tub tub qaug yus tas zog ces no yus xav tias yus twb yog ib tug neeg tseem ceeb, ib tug neeg thiab, yus twb yog ntsej muag neeg thiab ua cas luag yuav muab yus cem sab tag npaum no no ces yus cov me nyuam los ces cem yus thiab yus cov me nyuam tias tsis yog tsis pub yus tham los yeej pub yus tham tab sis mas kom yuav mus tham tus neeg tsis muaj poj niam, yawg nrauj yawg ntsuag muaj coob coob, es kom yuav mus tham cov ntawd ces me nyuam yeej tsis hab yus ib zaug, yus tsam los hluas me nyuam yeej tsis hab yus na. Ces thaum no kuv thiaj pauv kiag kuv lub siab los tias cov neeg muaj poj niam ces kuv tsis tham lawm no cov me phooj ywg. Thaum no kuv thiaj txiav txim siab kiag cov neeg muaj poj niam ces kuv thiaj tsis tham. Ces yog hais tias leej twg ej rau kuv, kuv txais tau kuv muab saib, yog hais tias ntawm nws tus no duab ntawm xub ntiag yog nws tso nws ib leeg, tab sis koj muab rub kiag tom qab yog hais tias luag muaj me tub me nyuam, luag muaj poj niam nrog luag lub khuj khuav tag nrho los yog luag tus poj niam thiab luag nyob tom qab no ces cov me viv ncaus thiab cov me phooj ywg tsum kiag na, tsum kiag txhob tham. Kuv hais rau nej, thaum tham mas zoo tham kawg na, tab sis yog thaum yuav no ces kuv hais rau nej hais tias yuav mus ua luag tus niam yau los yuav ua tsis tau. Luag yuav muab luag tus niam loj nrauj tshuav luag ib pab me nyuam quaj zig qees, yuav ua yus mus ua ib tug niam tsev yus mus hlub puas tau luag tus niam loj cov me nyuam thiab hlub puas tau luag tus txiv tsev li luag tus niam loj hlub luag, koj muab xav txheeb xav ntxaws. Qhov no tsis yog kuv hais hais tias yog kuv ua li ntawd kuv niam zoo zoo, kuv kuj tsis zoo zoo luaj twg, kuv kuj tsis pom kuv qhov zoo zoo, tab sis raws li kuv txoj kev xav xwb yom. Yus xav tias luag tus txiv los luag mob mob siab mog, yus tus los yus mob mob siab, yus tsis txhob mus tham luag tus txiv, txhob mus rhuav luag lub neej. Yus yuav tham yus mus nrhiav yawg nrauj yawg ntsuag, txawm tus me los laus los tshuav lub siab zoo zoo, txawm ho tus me los hluas los tshuav lub siab zoo zoo, yus thiaj li no yuav kaj siab, tsis muaj tus los cuam tshuam yus txoj kev hlub. Yog koj tawm tham mus, yog koj ho muaj siab es yuav mus pib lub neej nrog luag tiag tiag los thaum no tsis muaj neeg los cuam tshuam koj, tsoom kwv tsoom tij luag pom zoo, tsoom me tub me nyuam luag pom zoo, ces koj mus tsis muaj kev nim no khuam siab na. Ho yog koj mus tham lawv tus txiv no ces thaum no sib muaj siab sib nco lawm, yog tham ncaj tus koj tsis nyiam tsis luaj twg, yog tham ncaj tus koj nyiam ces thaum no koj yuav muab lawv tso los lawv muab lawv ib sob niam tub koj tsis muab lawv tso lawv muaj lawv ib sob niam tub nyob tom qab. Koj yuav muab lawv tso los koj ho muaj qhov nco nco lawv tas zog thiab. Ho tus txiv los koj tsis muab yus sob niam tub tso los ces yus ua nco yus tus me hluas nkauj tag npaum li ntawd thiab. Yus ho yuav muab yus sob me niam tub tso los xyov tus hluas nkauj no nws los txog nws puas yuav coj zoo li tus me niam tsev thiab yus sob me niam tub ntawd es yus txawm yuav plam tag nrho yus sob me niam tub los luag yeej nyuaj siab rau yus kawg nkaus na. Tsis yog luag tsis nyuaj siab, luag yeej nyuaj siab tshaj plaws na cov me niam tsev. Mas kuv xav kom peb cov niam tsev no peb yuav tham los lawv yawg nrauj yawg ntsuag muaj coob coob mog, peb txhob mus tham lawv tus txiv. Lawv mob mob siab khi rhe, tsis tag li hais txog ib xyoo xyuas ntawm cov hluas nraug, hluas nkauj hluas nraug muaj tus hlub lawm na. Yog hais tias lawv tus hluas nraug ntawd yeej muaj ib tug hlub nrog nraim lawv es lawv yeej nyob li txij nkawm lawm es lawv tsis tau sib yuav xwb no los thov nej txhob mus tham thiab yom. Yog nej mus tham, hnub twg lawv paub hais tias nej mus tham lawv tus hluas nraug ntawd lawm, tsuas yog lawv tsis tau ua pluas noj xwb, lawv paub hnub twg, ces hnub no nim no nej los yuav lawv tus hluas nraug ntawd los nej yeej tsis kaj siab na, nej yeej tsis muaj lub siab zoo los nrog lawv ua neej. Ho lawv los lawv mus ua neej los lawv yeej muaj ib qho nyuaj siab rau qhov txoj kev hlub txoj kev zoo, luag yeej, tus hluas nkauj los yeej muab thooj the tag nrho txhua tsav txhua yam rau tus hluas nraug ntawd, muab siav ciaj pauv siav tuag rau tus hluas nraug ntawd lawm. Tsuas yog niag hluas nraug siab phem phem, hluas nraug thiaj li pheej nyiag siab ntshis rau yus xwb na. Mas yog lawv muaj yus cov phooj ywg los yog viv ncaus Hmoob, yog paub hais tias lawv tus hluas nkauj yog tus ntawd los yog lawv tus hluas nraug yog tus ntawd lawm ces thov peb txhob mus cuam tshuam thiab peb tsis txhob mus chwv txog. Peb mam li nrhiav peb ib tug tshiab, txhob mus kov lawv tus na mog. Kuv tsuas ntsib nej li no xwb, kuv lub sij hawm tag lawm. Lwm hnub yog nej ho nyiam mloog los nej kaum like kaum share rau kuv thiab, nej ho nyem tuab teg rau kuv, kuv mam rov qab hais dua qhab thib ob rau peb mloog na. Rau qhov sij hawm tag lawm ces kuv tsuas ntsib nej li no xwb os kuv cov viv ncaus phooj ywg, niam tsev, niam laus niam hluas tag nrho na, ua tsaug na.